guys, di sini burungnya lama ya kayak di tempat mana ya? Bentar. Kena rekam dari sini mah. Awak bunyi kabur pula nih, gak kelihatan lah. Wait, yuk. Kita lihat ya, baru kelihatan. Lihat, baru kelihatan. Bro. Jatuh guys, jatuh bro. Ini salah sasaran ya teman-teman ya. Saya dipikir tadi ini terkuku teman-teman, karena memang besar, burungnya besar, tapi ternyata waktu terkena ternyata perkutut ya. Karena ini sudah kena ya, kita mau buat sarapan pagi. Ini kita buat nanti tekukur crispy lah. Nanti kalau sudah jadi saya update ke teman-teman ya. Ini teman-teman sudah siap. Nah, ini sudah kita tepung, ini sudah kita panaskan minyak. Sebentar lagi kita sereng. Ayam tekukur crispy, apinya kecil saja. Tekukur crispy ya guys. Ini cukup untuk 1 kali lauk. Guys ya, ini sudah jadi. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan. Ini guys sudah matang guys. Burung perkutut crispy. Terima kasih ya teman-teman semuanya sudah menyaksikan channel kami.